Ko Tupuora tētahi o ngā kaikawe nui i te kaupapa o Te Ahu o te Reo. Arā, ko rātou te waka i kawe i te reo Māori ki ngā kaiako kura i ngā rohe e whā puta noa i Aotearoa. Engari tērā pea kua whakahaere rātou i tā rātou hui whakapōtae whakamutunga. Ahakoa koinei pea te mutunga o te kaupapa, Hei tā ngā rangatira o Tupu Ora ka mahi nui rātou kia haere tonu te kaupapa o te reo Māori. Nā reira wai ka hua, wai ka tohu, he aha koia te anamata kei mua i a rātou, ehara kau pea i te mutunga. Anei rā te pūrongo a Mārena Mane. Ko Tupu Ora ngā kaiwhakarato o Te Ahu o te Reo. Ko Te Reka Mauroa te ingoa o te kaupapa. Ā, ko te wāhi i karangatia ai te hui, ā, ko Kirikiriroa tūturu nei. Me taku mōhio, nā te kōrero a Ngāti Wairere, i reira anō te reka mauroa e tupu ana i tōna wā rā. Ko tētehi, ko Te Reka Mauroa. One such kūmara is called Te Reka Mauroa. It means the long sustaining sweetness due to the delectable flavour it has. Me te tūmanako kia mauroa te reka o te reo Māori ki ngā taumata i whakaarotia ai hei taumata ki roto i te kaupapa o Te Ahu o te Reo. I te rangi nei ka whakamānawatia ai ko ngā pia o Te Reka Mauroa ki Maketū Marae. Kua 10,000 ngā ihuputa o te kaupapa, ka mutu, ā, o ērā 10,000, nā e whakaarotia e 61 ngā pūkenga. ā, o ngā rohe e whā. I tēnei rā, ā, ka puta te 170 ngā, ngā, ngā ihu i tēnei rā nō Tainui waka. Ā, mō ēnei ihu puta, tē taea te kupu whakahua i tō rāua nei waiere ki te kāwanatanga. Ahakoa he tino kino te kāwanatanga i tēnei wā, Ā, ko te mea nui ki te mahi ngātahi. Ki te whakakore i tēnā i runga i te pūtea noiho, nē, he moumou, he moumou rā. Nō reira ko taku, ko te e kī rā. Nā reira, ko te kōrero, he aha kei tua mō te reka mauroa? Mehemea e, e tūmanako ana ki te Aotearoa mahi tahi nei, ā, kei whea he kaupapa i tua atu i tēnā o tētehi kaupapa e tuitui nei i te tangata mā te reo tonu o te whenua nei. E, e kīia nei te kōrero ka whakamoea te kaupapa, ā, kua kī mai taku rangatira a Paraone kāore, ka whakairihia te kaupapa. Tērā pea he rangi anō, he haerenga anō, he kaupapa anō. Ahakoa ngā kōrero a te Minita, ā, e mea ana kāre i tino whai hua te kaupapa nei, kua rangona ngā hua, kua kitea ngā hua. Taihoa ka kite te ahunga atu o tēnei kaupapa ki tua. Mārena Mane, Te Karere.